បរាភវៈសូត្រមិនមែនសូត្រដើម្បីឲ្យប្រែទេតើអ្នកញោមបរាភវៈសូត្រគឺសូត្រដើម្បីឲ្យមនុស្សឲ្យមនុស្សនឹងយល់ដឹងថាអីទៅវិញ្ញាណតើវិញ្ញាណនឹងមានស្អីខ្លះតើអ្នកញោមទៅដល់ផ្ទះវិញប្រាប់កូនចៅបើតើអូនណាមីអូនណាព្រះអង្គលោកសម្ដែងបរាភវៈសូត្ររឹកភ្លឺនឹងមិនមែនសម្ដែងដើម្បីឲ្យប្រែទេគឺសម្ដែងឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានស្ដាប់បានពិចារណាអញ្ចឹងតើអ្នកញោមអឺឯក្រែងការកក់ចិត្តនោះត្រូវតែខាងញាតិញោមប្រុសប្រុសតែវាកក់ខាងញាតិញោមស្រីស្រីកក់ចិត្តខាងយុវយុវតីវាកក់ខាងយុវជនកក់ចិត្តខាងអ្នកនិពន្ធវាតែតែកក់ខាងអ្នកកសែតដូច្នេះការសំដែងបទនេះគឺទៅតាមអព្យាស្រ័យរបស់ញោមញាតិរបស់ដាសស្រីប្រុសទាំងអស់កិលោអាត្មាភាពសំដែងទៅហើយមានការលើសលួងខ្វះខាតត្រង់ការអធិប្បាយត្រង់សេចក្តីកលែងណានេះមួយមិនសមរម្យតាមទឹកចិត្តទឹកតីរបស់ញោមញាតិរបស់ដាសស្រីប្រុសទាំងអស់គ្នាសូមញោមញាតិរបស់ដាសស្រីប្រុសទាំងអស់គ្នាមេត្តាកន្តីប្រណីអភ័យទោសដល់ខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាភាពផងសូមអនុមោទនាញាតិញោមអ្នកវិញម្ចាស់វេនទី2គឺឧបាសិកាយមណារ៉េតហើយនិងឧបាសិកាជំរំឧបាសិកាយមយ៉ាតឥឡូវឧបាសិកាជំរំឧបាសិកាយមយ៉ាតបបាចាត់ខាងទៅហើយនៅឡើយយើងជាកូនចៅប្រុសស្រីហ្នឹងទៅស្នងតំណែងគាត់ដូចជាញាតិញោមយើងនឹកឃើញព្រាលដែលមានឧបាសិកាជំរំគាត់នៅមានបជនគឺថាកូនចៅប្រុសស្រីសប្បាយចិត្តណាស់ធ្វើបុណ្យម្ដងម្ដងបាទតែបើទោះជាឧបាសិកាជំរំគាត់ចែកខាងទៅហើយថ្ងៃប៉ុន្តែកិត្តិនាមកិត្តិស័ព្ទឈ្មោះរបស់គាត់គ្មានអ្នកគេបំភ្លេចទេហើយដល់វេនទី2មកប្រទេសទីគឺដឹងថាលើឈ្មោះឧបាសិកាជំរំឈ្មោះឧបាសិកាយមយ៉ាអញ្ចឹងមានថារូបធម៌ទៅបាត់ហើយប៉ុន្តែនាមធម៌ញាតិញោមស្គាល់នាមធម៌ទេនាមធម៌គឺអ្វីណាដែលយើងបានលើបានឃើញហើយរូបធម៌និងនាមធម៌នេះវាខុសគ្នាអញ្ចឹងដូចឧបាសិកាជំរំអញ្ចឹងការគាត់ឲ្យគាត់នៅរស់យើងឃើញទម្រង់គាត់ផងឃើញឮតាមសម្លេងគាត់ផងបាទអានេះគេហៅថារូបធម៌និងនាមធម៌តែដល់ពេលគាត់ស្លាប់បាត់ទៅឮតែឈ្មោះគាត់ឮតែគុណធម៌ប៉ុណ្ណគាត់អញ្ចឹងប៉ុន្តែរូបរាងរបស់គាត់បាត់ទៅហើយចាំឯថាមនុស្សស្លាប់ទៅមែនប៉ុន្តែគេឈ្មោះកិត្តិយសមិនតស្លាប់ទេបាទនោះគឺដូចឧបាដូចមហាឧបាសិកាមួយអញ្ចឹងណាញាតិញោមដូចណាដូចលោកយាយវិសាខាអនាថបណ្ឌិតអញ្ចឹងលោកយាយវិសាខាអនាថបណ្ឌិតក៏ស្លាប់2000ឆ្នាំជាងណាប៉ុន្តែនៅឡើយលោកទេសនានិយាយដើមគាត់រហូតមែនទេញោមវិញ្ញាណសាខាណតមណ្ឌិតអញ្ចឹងមានថាគុណធម៌ដែលគាត់បានធ្វើវិមុនមកលោកយុទ្ធញោមបរិស័ទអីម្ចាស់វេនទី2ឧបាសិកាជំរំឧបាសិកាយមយ៉ាតអីជាដើមទោះជាគាត់ស្លាប់ទៅហើយមែនប៉ុន្តែកិត្តិនាមកិត្តិស័ព្ទផងគាត់នៅតែមានអញ្ចឹងព្រោះគុណធម៌ដែលគាត់បានធ្វើទំនុកបំរុងដល់វត្តប្រទេសដីច្រើនណាតបោសាលាឆាន់អីការរៀបចំក្នុងសាលាឆាន់ផ្ទះបាយអីក៏សិតតែជាស្នាដៃផងគាត់អរដោយខ្លោងវាអីគប់ថ្មពីរជាន់នេះក៏ជាស្នាដៃរបស់គាត់ដែរហ្នឹងហើយដោយសារការគប់នៅរស់នោះគាត់និយាយប្រាប់ថាចេះប្រថាំងដាច់គុណហើយគប់ថ្មពីរជាន់ហ្នឹងកាលណាហើយកាលណាចង់តែឆ្លងប្រថាអញ្ចឹងប្រថាអីញោមធ្វើមិនបើសម័យហ្នឹងសម័យកូវីដសម័យកូវីដគេមិនឲ្យយើងជួបជុំគ្នាទេហ្នឹងហើយ
đó có ta để con cái căn nhà hao đấy cả na phải nấu trăm mình vú đấy cả na, rồi có tôm mực đặc, nè, cỏ sa cốt mò bị chốn là tôm bắn chòng phóng có tôm mực đặc, chẳng bên này tha xăm tha là thoa đầy dương miên sọc ngày đấy, mình tha nhiệt nhô mình tha đồng na đấy mày đây nhổ, đang lục tesla đang cái đó nè. Vì ớt tiếng bên nắng mà chụp một nhiệt nhóm mà chụp bình nắng tới chụp rừng hệt lắm dương mạch đẩn chẳng ở bên đây dương cua một bình sẽ đây lọ ở phía bán một bình hai tới nà nhóm nè ồ rồi chị bật ní chị ảnh này chẳng tốt khả nạc tà vì nhóm thoa bây giá nè ảnh này chẳng tốt khả nạc tà thoa bây giá nít nè Samai prea samai samput Tuan dah bicara nak Thua bayi ni Semrat prea rahan Rok mun am Semrat prea rahan Hai je ni Sot pol Kenting pol Bicara nak Pol rak ban Beda je Nasa ay je Nasa ay Sao ay do Dia kong Nasa kam je kerak ni Nasa Đó xa căm dưới bị trả tê, mẹ đã nhộm. Nhạc tê xa nà nâng cái đó là tọc căm trả đây. Mà mẹ đã nhịn nhộm nâng tê. Nhạc tê xa nà nâng cái đó là mới riêng thoa, bởi vì cha là nà thoa, thoa, xa mà thị ấy phong. Nơi ta mình ban xa mạch nơi cũng là thoa yên nam người phong. Ta ban xa mạch nơi sao ta phong. Mẹ đã nhộm. Ờ, nâng cứ dưới sao thiết trả tê chân mong mọi phạm trả ảnh. Mẹ đã nhộm. Atma ta bà sư nhật mà chết mà thật chết mình chết thà mình chết ập miên từ uống ăn này từ uống một nhiệm nhiều về rồi phát sáng cứ mình tre như vậy của họ đi Atma như vậy chẳng hiện tại chúng ta Atma mình toàn ban sám lại cái mà thoa nam người đi còn tại chia riêng bằng khắc luôn lắm ao từ kiếp ra đại diện ở từ kiếp ra đại diện chẳng ban chỉ tập không đâu như nhau không cùng riêng phát sáng ấy chúng ta Lâu nâng thay mua nâng phát xa lục lan tới phá lõ mà chẳng không phải riêng mô bình như xa ôi lô con tóc bình như xa ôi lô con nè dần thông thà thay mua ngày tí trăm thay mua nâng lục lan tới phá lõ mà nè tới phá lõ chẳng dần thông thà ca phong hạt phong riêng là ma phong hạt phong riêng lục nâng cứ bàn xâm rạch cô đau chẳng bàn nhìn như phật bà sát mùi chùm nuông tầm ngò vọt hoa bà tí đây ở đây khơi này con xo Rồi đón khôn đầy con tự bằng ba tay Tỏ lỡ sơ khôn đầy con tự Nên thầm áp cho tự bà riêng luôn Được ngài Bà riêng phong đó chôn khai nó tự bà chung nâng tí sát sát nà thiết Chân áp tình nê đi Ờ, áp tình nê đi Nè, chân là chô thoan tới chó bộ Chật đó mong dưỡng lại hai dùm ná Ờ, chật đó mong dưỡng hai Rồi ta mong cùng buôn và lại nâng vô mà cha quạt chạp bà đàm vơ rọc bà thịa rọc bà thịa chạy đàm Anh nói dân chô mau và thoa dương Dạ bê bà ra bà viện sốt Nhìn nhóm Nhìn nhóm sủa bà ra bà viện sốt đấy Sủa tay nào Sẽ kết bà bà ra bà viện sốt đó Vịt nế đang đập bì con Hay vịt nế nó ngần ác cái nào vịt nế Nhưng nâng ấy Hay Bà ra phổ biệt sốt nâng sốt xâm rạp ai prét Rứt có sốt xâm rạp ai mà nụ Ai mà nụ dưỡng nâng Ờ Nhưng nhóm anh chú có chết đau như tất mà sử dụng xâm đánh khỏi Ờ Bà ra phổ biệt sốt À thầm áp hiếp Bàn lưu kênh dây thắng Bà ra phổ biệt sốt nâng kiểu sốt xâm rạp ai prét đi Khó hai nâng Bà ra phá viết sốt mình bây sốt đằng bây ai prét đi Cứ sốt đằng bây ao mình nuốt Bà ra phá viết sốt nâng Một bộ tiết hạt bà ra hay nâng phá viết hay nâng sốt Bà ra nâng thẳng mục Phá viết nâng cứ vị niên Sự cái đây vị niên nâng thẳng mục Nó cái hai tháp bà ra phá viết sốt Sự cái đây vị niên ní Cứ miên xâm rác tay mà nuốt dương đi Hai rõ hốt đó tới và ăn của cổ mấy nó Nhìn nhớ Rõ vọt
rương bà ra của bà sông ni miên phổ bọt rương ra sầm mây bà sầm mây sắp phút tờ bông lai chè tê tờ bông lai nắng kê tê bà ra tầng lai nắng kê chùm nông khía tờ bông lai cái gì phì mà nụt mà nụt chùm nông khía thả ta ở đây tớ chìa mong cô nó mong cô chìa ở đây nó còn là chùm nông khía ọ bay khai chùm nông khía ọ bay khai sát tay bầm nắng á nữ đó phụ mặt tê vật đà phụ mặt tê vật đá cái chung ngọt đá đó cái chung ngọt đá xây cái mông cố nó ta mông cố cả lan phi hai tế khác nó nè tê vật đá cái chung ngọt đó tê vật đá cái chung ngôn kia trong lan trong lan nữ đó rốt cả tê vật đà rốt cả tê vật đá chung ngôn kia trong lan trong lan nữ đó a cắt sa tê vật đà à các sự tế vật đa chủng nông kia rồi hai ba rồi các chim mồng cô nó còn lư đó sự cả tế vật sự cả tế vật cho màu hơi nè tầng lai nè tầng lai chủng nông kia đừng ấy nọ bảo vật bảo an bảo chủng nào đấy nhôm bảo an tầng lai nó bảo con chủng nông kia là hai đầu bay hai na tới nó đầu bay ở các chim mồng cô mang sự cả tế vật như vậy ha mình đi nhận tặng lại rồi. Sau này đi, phải xem là xong phút bỏ ăn còn phong tay, còn một nông vật chưa tập phong à, bỏ ăn chưa, ai cả kẹp một cố, nó có sao? Bỏ ăn mang trang đó người ta. Nhận tặng lại mấy con mình ngọc như từ xua ngon ở cả trên một cố phong đó. Mà ngọc như cho màu thì nhờ, cho màu cũng có đá dục nó đó, tê bằng án, cho màu. Cho màu đó, cái cho mặt đó thì ông mình coi được lên trên đấy cái cho nó cái chỗ rồi tê mặt đá càng ăn cối kêu đôi asana là ông mỏ anh nó rất là bắt tê mặt đá đó chân tê mặt đá là xa tay càng ăn cối tới đôi asana là ông vì cô chiếm prasana samput chưa gặp hình cối gì chỗ xua prasana samput về lia đi tây mặt tham mà diêm penu bạn xua phát sản xuất phân phê mong cô đang sản xuất bài bạc ca xua sắp trọc bóng xâm đáng sắp trọc ấy ở hai miền ác xê văn ná chạy phê liên năng bằng đẹp ta ná chạy xê văn ná chạy đào cái đầy xếp cục bục cô phiêu tầng lai muối cái đầy mình xếp cục bục cô phiêu tầng lai muối cái đầy xếp cục bục cô chiêu bằng tầng lai muối tầng bay bố chiêu chẳng phục bục cô đầy cô bố chiêu tầng lai muối tầng bay lý chiêu mong cô đọt đỏng bóng xâm đáng rồi hô tiếng xăm xếp rạp bay bạc cá bán tê và đa tà lại đứng ngon nía ngon gầm nặng nắng từ tu thoái đó sẽ cả tê về đây quên bán vô một cô tiếng xăm xếp rạp bay bạc cá nắng vô tư tu đọc ra sẽ cả tê về đây quên bán sẽ cả tê về đây đạp tư vô cho chất nắng bán sẽ cả tê về đây xua tiết xua thả nạ tăng lại tư tôi xua tại một cô lấy nó ấy cho sực đây vừa đi ở xua đây phải bà đây bỏ nó nhầm bỏ phải bà đây lấy tôi xua mà đang tiếp nè sực cả tiền đến pra ao tôi xua mà đang tiếp tôi xua hai đầm non ao cả nơi sực đây vừa niên nó ngạ miên phần man hai ở vậy pra nè tôi xua mà đang tiếp chân mà dục nó mau bị đỏ mà tham mà viêm nó muối trong chất liệt lư nó ngon mùi nó mà dùng nó mà xua phát sản xuất xong phút tì đỏ tê bà đà chốt máu xua phát sản xuất xong phút bán con sản này tê đang đọc tì con bỏ lớp mát lớp ta mặc con vô mò để dây tê bỏ sản này đang đọc tì con ấp chọc ấy bỏ ấp chọc ấy chơi lớp mát lớp tay mùi con mà để dây tê luôn ắt mà phải chia hay phải chia thế nó nhiều lắm. Bà ra họ bị sốt, mình mang sốt đặt bay ở prete. Còn đây nhóm, bà ra họ bị sốt từ sốt đặt bay ở mình nuôi vô đăng. Ha, ai tao bị nia, tao bị nia đang miếng ai kha. Còn đây nhóm, từ đó tao bị phạt con chân. Bà ta ôn á, mi ôn á, bà ăn luôn sầm đen. Bà ra họ bị sốt rất lớn, mình mang sầm đen đặt bay ở prete. Cứ sầm nay ao vô trong ốc nghe mát snap mát bị chà rằng na để chết. Còn đây nhóm